Sebetulnya saja bukan rumah ya. Hayye joar baga rabbi naga subase baga ija naga fi rabbi wal nugarsise uga rabbi dubatu guyan nudu kanawe tore halkane guya walla le tore rabbi galate fana tandura ati debitelu bunjurate asakti debine walarbu kenya rabbi gudaf kalani hagaw tani ammo hifaje keti fi oliga digarte man hida sakesati baye rakatte ya baye rakate kana fifaje kan ke kapson oromo si agala te fatu sinjanna kapson dinil man oromo kadangala ajur ku si agala te fatu tani jor ke nya kapson oromo da adda durum madan fincila didda gabrumma to mo cal kabdedi umra gabrumma tin jifatte rante ke ro fikarre oromo da miliona ni tibobate kan ware game kan kama irate atille ni jifanno kanan gamadde o gano ta kenya walin qabatani ala galtani yachuda yero sanitati amantumma isan birak abatuda komputer kan ke kaka sniper atin falmachatu tasanunda warra kanat galigote annama nagayati nama qabso oromoti fifaju oromo fi oromia na kamida min barbadu isini simwa ko pidiyotiti oda gudda qabdani walu manu ummat oromoti wajib wal qabanne jiranna jetteni yatu isa yero masanu mormi sani garagaltani sida hayla sillase mililik dabani anole fi calon ko rafachu dalqabani wakachu dalqaban kana bodde duba tarkafin sani odo olen buli ittifufetu addibil summa oromo warana kana kan dubbi fide waranu kunille karana gatin gale motumma kana kesatti odo isani barbachu argate ummat oromo ti qabsatana isani walin ha qabsaudan wali galtani fare teknika humtani warani suni hamma to koy raqabatani galtani yatu isin kabajab isin jalala isin amanu warani sangal warana sanis gal chanif fitani isin sidatti sin darbani ha jalu de sakanu ti akka ijat tilan ilmati kawal stoni baye sadura turan garu inni kam bodar radu fekuni kan ke qabso oromo te mulatetu isa kana le damme sille kana madabe tislalam ti duga rabbi amma tarabbi ti qasdir tamale ta isaniti yudille abdi kutanne akka sabatille abdi kutanneti ya rabbi atumatu nu fede barabaran ethiopian tun gota kenya hayu kenya qaro kenya nyaatu kana suman nu fede ya rabbi atinu ragutu yanne wango nu damne ego fi qarre odo karatu fan kan gume kan kama irate kan gara qabso hidanno ti debi'e wanne nuti gochu kanu hidanno jabe suda wadin joarillen awwe kana kabadne ko hogana kenya kabadne hayota kenya kabachisu oromo fi oromia kabajan ana lagatu warana kenya jabe su kanne warana kana jarre gatu sababi warana kanan habadu hatolo arra kabajar gatani isinillen karana ga kan jetta wabdatani timale namni dura dubni kullada karana ga jawjat empire san kesa empire igan jarame igan digama karana ga himbetu naftanya abban kan kes doar akasumat ibare abdona isake sabahe dangatigal da odo guyata ko kofi na bakan kabaran na nyakiten na guddi sebaran odo guyata ko gamma dehin kofli ardona sake sabakate bodar tigalet odo na tanya maka hamanu na rapsutari ihe ton kola nate odo bakan ke rapsutu malu dente jolle kana jani na bakan ke tingandi ke malu jolle kana magala me kada basite achin basite ganna akanu ti soma balon dubanu akanu ti ama hartam jolle kaban bakati amnat iraqodanna jala de ma jolla basisa jenganda duba sirna abba kan ketis nyachuda rabbitu guyani saga nyafurate male nyachu abba kan ke ari abahe atille yoro akaswati tidentu yoro sisi yusuf demu sanni oromo karada gaya wanni karada ga si kala namni warbadenju hayla fidasi tu senar ranu himatu abba jarran abba ga falmakatu de karada ga ni dadade sirni ati namni si kesa si ala oromo kesa sirna kana kabajan jalala walin hajiranu sirni dabre ku sirna gurra chawa wan waraka harati maresine walin hajiranu da jetten kuda chundan de nyatu daisan ni baranisan igal man oromo dangalasu oromo salpisu durati oromo gudedu intala abadura gudeda jira jolle daima hoggashani fudani billan kalan abaketu gara jira jani sirni ku sirna oromo tahumiti sirna kana hiddabu ifle oromia bilisonte wala bonte
haara jiran isaan kanas qabsoo isaan deemaniin kan tasgabbii laal yaada ummanni Oromoo sidaammatu kana tasgabbii laal kanaaf nuti miidhamne Jawaar nuti ni salphanne nuti ni xiqqaanne impaayira san keessatti arraa kana ilmi namaa ibiddaan gubachaa jiru harka ilmaan Oromoo akkana muranii dur harkaasi muran arraa guddaa muranii akkana faannoon qabattee teessin jettu faannoo isaan hidhachiisan faannoo isaan odoo ummanni Oromoo miliyoonaan beelawa haati ilma xamaddee ittiin qotte akka qotiyyo ilma isii xamaddee haati odoo ittiin qottu miliyoona meeqa faannoo kanneen maa faannoo hidhachiisanii faannoo sana abbootii gadaa jilbifachistee rasan guyyaa tokko nama 14 dubartii ulfa abbaa manaa fi haadha manaa barsiistota barattoota jilmaadhaan ilmaan Oromoo sirna duguugaa jiru kana keessatti ati akkamiin nagaa nuuf fidda Jawaar ta'e akkamiin nagaa nuuf fiduu dandeessa kanaaf wanni si dhaammadhu rabbiin si haa gargaaru rabbiin si cinaa haa dhaabbatu ka taa'ee si hamatu gufuu haa ta'u ka dhaabbatee si hamatu gubbee haa ta'u kan si hamatu ammoo diina Oromooti malee fira Oromooti miti beekadhu Oromoon si hamatu tasumaa kun jirtu beekadhu siin dhaadatti Oromoon kanaaf wanni na siin jedhu tasgabbii ija tasgabbii qabdu